Bo persona i tambe un kolega sindikalista a wòrdu moví. Bo ta sinti ku esaki ta un persekushon? Bo, mi ta kere en bèrdat despues di siman pasá djaweps ku nos ta tin e walkout, diripiente a sali un kambio unda kuater hende a wòrdu halá di nan pòst. Tantu di nan tres di nan tabata presente na e walkout akinan, entre otro ami, mi persona. Y un otro colega cu recientemente a yega na e lugar aki nan. Oke men dus wak den duana of nos ta e ta normal cu bo ta keda y te hasta bo bay busca den e e grabacionnan cu cu ora cu e ora cu e director tabata duna cierto entrevista e meta bisa cu normalmente tres cuatro aña bo ta keda na un lugar un post. Awor anos ami cu e otro colega no e no ta sindicalista si e otro nos tin apenas ocho luna aki nan. Pero sorpresivamente djobièrnè tardi, bisa bintikuater ora despues ku nos ta tin e walkout kinan, ami ku e kolega di mi nos a haya un kambio i sigur por wòrdu kategorisá komo un represalia kontra nos. Pero manera mi a bisa ta algu ku amo a bin ta kustumá kaba ku nel pasobra e no ta skirbí pero tur hende sa. Ku den duana ora ku nan no ta gusta algo ku bo ta hasi i nan no tin otro manera pa sanshoná bo, nan ta move bo di lugá. Esei pa nos nos ta den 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 werkvloer òf e ta manera un sekreto públiko esei ta e straf. Pero anos no ta importá p'esei, ami ta konstantemente mas pasa den dje kaba, ke men no ta algo nobo pa mi, pero si e ta algo di kondená pasobra Apenas bo tin ocho luna na un sekshon, anto nan ta move bo ku sierto pretekstonan masha fofo mes. Pero esei nos ta bai lag'é so ya kaba nos ta kuminsá kana nos kaminda pasobra mi ta kere tin ora tòg wèl ta bon pa bo kana bo kaminda pa saka e bèrdat dilanti i pero atrobe esei ta falta di profeshonalismo di direktor. Ke men dus pasobra bo no ta gusta ku e walkout ta tuma lugá binti kuater ora despues Bo ta anunsiá un kambio. Ki men dus, pero ya, esei ta deman kaba di nos abogado, nos ta bai kani kaminda i esaki tambe ta na konosementu di e minister i lógikamente tur hende por saka afó ku esei ta un modus operandi hopi baho di parti di direktor.